Kamat, anong pangalan mo? Damo nga salamat. Tama ba? Salamat gid. Agyamanak kada kayo amin. Nga kakabagyan, auntie, uncle, insan, kakanakan, iti aglaplapusanan nga ayat wenno pa ng pasangbayog kanya. Thank you kada kayo amin nga awan labas na mga insan, auntie, uncle, kakanakan. Thank you so much. Agyaman ak unay iti aglaplapusanan nga panang pasangbayo kanya. Kaya panangitulod yu, panangihatid yu kanya. Kaya thank you so much. Sa uulitin. Bye-bye. God bless us all.